Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukodi chani lelo? The DC munyengo ino amalawi yamaliro a Ben Longwe sindinayenerenso kubwera kumajambula ma audio makamaka pofuna kulemekeza mzimu wa m'bale wathu amene tagwirana ntchito makamaka yolankhulira Malawi kwa zaka zambiri. Komabe nkofunikira kuti mudziziwa zimene zikuchitika mu dziko lanu komanso makamaka program ya maliro kuti kodi ikuyenda bwanji, chifukwa Malawi ambiri mukumayimba mafoni kutumiza mameseji nicholinga kuti mudziwe kodi programu ya maliro ikuyenda bwanji. Ndipo mama uno mundilole kuti ndikuziwiseni a Malawi kuti thupi la malemu Ben Longwe lichoka ku Blantyre lero ma 10 o'clock muno kuzera ku Lilongwe, ulendo opita kwawo ku Nkhata Bay kumene mwambo okalowa m'manda uchitike mawa. Tikupempheni nonse amene ndi okonda dziko la Malawi, azinzake ndi ena onse akufuna kwabwino kuti tiyeni timuperekeze mzathu, timupempherere mzathu kuti akafike pakana kumuzi pamene adzikalowa m'manda, komanso kuti mzimu wake uwuse mumtendere. Lero tikambirana nkhani ziwiri zokha chifukwa cha mwambo umenewu kapena nthawi imene ndili nayo yokhuza maliro a Ben Longwe. Ndi chikhulupiriro kuti uthenga umenewu akanalankhula ndi Ben Longweyo, komano muutenge uthenga kuti akulankhula ndi iyeyo. Nkhani zathu zikulu lero ndi ziwiri. Nkhani yoyamba ndi ya Zikwanje, komanso nkhani yachiwiri ndi yokhuza kumangidwa kwa anthu osusa boma. Ndikulankhula izi kuti nkhani ya Zikwanje pamene tikupita ku 2025 kulankhulira kwambiri, kudandaulira kwambiri zipani zosusa, komanso kudandaulira machalichi, komanso the donor community. Wherever you are, you must listen so attentively. Iyi nkhani iyi ya Zikwanje iyi inayamba kuyenda pang'ono tinkaona ngati itha, komano pano ikukula. Ndipo ndimafuna ndikupempheni ino a opposition makamaka a UDF, DPP, a Ford, UTM kuti mukhale osamala kwambiri. As we talk now, Lilongwe ikuoneka ngati slowly is becoming a no-go zone for opposition parties and for any other activity chimene chikuchitidwa dimu kukhala chosusana ndi boma. And anyamata a Zikwanje amene wawa are working tirelessly kuzera kwa mabwana awo IMCP amene akuzitenga kuti ndi IMCP mabwana amene akuzitenga ngati ziko lindirawo ndikumapasa chithandizo anyamatawa ndikumachita fund. Ndafuna ndinene kuti a opposition ngati simusamala, amachalichi ngati simusamala, donor community, if you are not taking care, there will be no elections in September 2025. Muziwe ichi kunena kuti bungwe la zisankho lidasamuka kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Ndipo bungwe la chisankho role yake yayikulu ndikuonesesa kunena kuti kuli fair and free elections. Kodi funso nkumafunsa kuti ngati inu a opposition muti muyang'anire zimenezi, inu donor community muti muyang'anire zimenezi, inu amachalichi komanso amalawi tonse tikayang'anira nkhalidwe uwu, zisankho zizakhalapo? Anyamata amene wangati akwanisa ndikumakamenya anthu ku parliament. Parliament is the most secured place.
koma ngati akwanisa ndikumakamenya anthu ndikumabweresa havoc ku parliament komanso osavala mamaski ndikumaona nkhope zawo in presence of the police, chisankho chiliko? Kodi chisankho chimenechi chizakhala chisankho kapena chizakhala dictation? That's my worry, and this is an issue imene inu opposition muyenera mudandaule kwambiri. Chifukwa ana awawa ngati simuachita temu, ngati ziko sitiachita temu ana awa, ndikufuna ndikusimikizireni kuzakhala anthu kudulidwa makhosi. Ndipo ndikutha kuona ngakhale opposition ambiri atapwetekedwa ataphedwa. Koma yet we've got a police, a stupid police for that matter, imene ikulamulidwa ndi anthu opusa amene akungoyang'anira ndikumachita worship ya ndale. A sad nation, a very stupid nation with stupid leaders. Chifukwa akanakhala kuti tili ndi atsogoleri amphamvu amene cholinga chawo ndi to save Malawians, akanachita condemn Lazarus Chakwera, akanachita condemn this in the strongest terms. Even iso kuchita fire ama individuals amene ali behind this grouping. Chifukwa tu gulu limene lili anyamata ake ndi oziwika, maina awo ndi oziwika, police they are just skating around kumana amanga tisakuziwa, ndiponso ena mwa iwo ndi police iso amavala nawo mamaski ndikumachita pretending ngati as if ndizigawenga koma yeti ndi police. We need to be a worried nation. Iyi nkhani imene ndikulankhula iyi siku lina muzayikumbukira kuno kumalawi kuno kuti ayamba nkhondo. Chifukwa nkhondo tu imayamba munjira imene iyi nkhondo ngati simukuziwa. Mufufuze kwa anthu amene ali ma Burundi, anthu amene ali ma Rwandizi, muafuse kuti kodi kwanuko zinayenda bwanji, zinkati bwanji, akuwuzani kuti zimayamba chonchi. Timagulu ting'ono kumasekerera President Chakwera, kaya sindikudziwa kuti President amene yakuganiza bwanji. Sindikudziwa kapena ndi statement yomweje munanena muli pa campaign kunena kuti muzachita shed blood. Are you shedding the blood now? Mr. President, you need to advise your cabinet members. You need to advise your MCP members. This is a democratic country. Koma izizi siku lina international community ikalowererapo ndikuzakutenga ndikupita ku Hague, musazanene kuti Trump akukudani. My civil society organizations, you need to take, a leading role in condemning what Chakwera is doing. Chifukwa ngati akwanisa anyamata ndikukamenya anthu kukasokoneza parliament malo opsya kwambiri, parliament malo otetezedwa kwambiri, kuli bwanji iniyo ndikachipani kanuko. Ndiye anthu ataona zolakwika kumeki angapiteko. Siku limene linde kuti anthu azakwanisa kumatenga mabokosi aja ndikumaka ochonga ndikumaka siya ma station koma ali ndizi kwanje, ali ndi mfuti zimene agawana. Our mawu awamuza wakumbuka, we need to make a lot of noise to condemn what Chakwera government is doing and the MCP. These are serious issues. Alipo ngati ali MCP kuti mmakhala pa meeting ndikumakambirana kuti muzipanga zimene zizi, then we are a sick nation. Komanso ngati pali ma individuals amene akumapanga zimezi ati Chakwera's watch, then we are sick. Anayenera anthu amene wawakhala ndi minister amuchite temu komanso amuchite fire from the cabinet. Chifukwa izizi slowly zibweresa anake, slowly zibweresa nkhondo izizi. Anyamata amene wali ndi mphamvu kopsya mphamvu kuposa police. Unfortunately, we have leaders that are protecting these or that are manning these institutions. Ma leaders opepera kwambiri. And izizi muzimve ndinu ma leaders opepera, inspector general komanso army commander ndinu anthu opepera kwambiri. Kaya kukhala kumangana nimangeni, koma izizi siku lina muzapesa mtundu wanu. Ubwino wake nkhondo ikabwera sizayang'ana kuti awa ndi yako andani. Si maona kuti uyu akuchokera ku polisi kwa inspector general kapena kwa army, imangopha basi futi imangopha. Nkhondo ikayamba.
and zimene mukupanga zinawonso a opposition anati azuke leroli azipanga muthamangatu mukayamangetu koma you are leaving your members ndikumachita terrorize this country yeti apolisi mukuziona zonsezi koma you are not doing anything. Amalawi mulire kumene muliko mudandaule kumene muliko tili ndi mtsogoleri amene sanabwere kuzasogolera dziko lino koma wabwera kuti azayambise nkhondo in the name of Lazarus Chakwera amenenso ndi mbusa for that matter. Ndiye nkumafusa kuti kodi inu apaki muli kuti Beni Longwetu akanafusa fuso limenelo. Inu apaki muli kuti mukuti chani. Inu HRDC amene nthawi imene jamu mukatakanidwa kwambiri a gifted trapeze asembereka amayaya muli kuti. Your friend is terrorizing Malawi, is killing Malawians. Where are you? Mwajama banzi. Ziko tuiri ndi ziko lao fulu, limene anthu ake ambiri ndi osauka, muli azigogo, muli ana, amene tukunena pano mwina ikuthano samano mwezi asakuja. Muboma limene mwachita create njala, boma limene mwafika sono saizi, yomakapa ma civil servants. Are you really serious? Kumakapa ma civil servants. Bwina, koma inu, omwe otu ma civil servants muza afuneo, maziphunzisi, muza afuneo, apolisi, muza afuneo, ogwira ntchito kuchipatala, kuti azakuthandizire nizisankho. Nderero mukuakapa kuatuma anyamatani ndikumakapa. Chakwera must be serious. Chakwera must be ashamed of what is happening in Malawi. We cannot sit and watch this happening. No way. Even olomutabwera ndikuchita point out mfuti pa ineyo siningaope koma ndikuuze ni chilungamo kunena kuti mukamva kuti uchisiru ndi umene u koma tuotuuza analiko mawu amene wandima wakumbuka kwambiri mawu awa Mutharika anakhalako akamba kunena kuti koma inu mwati mufuna muvotere MCP koma achinyamata ambiri ndife zisiru za anthu zisiru za achinyamata ndi amene timasusuka nthawi imene ijayo tinasusuka kumaona ngati amene iyi ni munthu ndi mbusa osadziwa kuti tikuziyitanira mavuto. Uthenga umene upite achinyamata inu amene mukupanga zimenezi kumakhapa anthu nkhope zanu zikuoneka ziko limasintha ziko litasintha andale amene mukuatumikirawo amathawa amakana milandu kunena kuti ife sitikuziziwa zimenezo iyo ukakhalako wekha kusero. Nderero ati ena mukumayenda msewu mukaapeza anthu mukamacheza nawo kumanena kuti ineyo ndi chigawenga ineyo ine ndi chigawenga ndipo tiyeni ndikugaireni malo mumbwere ndikakugaireni malo kutero mwalanda malo pa community apo mukumangapo mashopu anu. Komatu koma. So our opposition atupere muluzi, you need to wake up. Kabambe, you need to wake up. Mutharika, you need to wake up. Mai Joyce Banda mukulankhula bwino kwambiri sopano mai mukulankhula bwino ziko likukuyamikirani mukuzuzwa iniyo ngati mai. You need to take a stand. We need to come together. Enoch Chihana, we need to come together as a country. You as leaders, you must report this to the international community. Muauze zimene zikuchita Chakwera kunoko ku Malawi afuna azipa anthu. Nduyu amba kumamanga opposition achina Gangata milandu yopanda ntchito ngati yo ya ma certificate yeti iniyo amene muli ku State House muli mboma ndi amene muli agalu sosaphunzira. Because ma activities mukuonesa wa ndi umbuli tu. It's a sign yonena kuti ku MCP ko kuli mbuli. And yet ambiri inu maoneka kuti ndinu anthu ophunzira. It's a sign yokuti mulibe ma certificate. Mukanakhala kuti ndinu anthu ophunzira. Sibwezi mana mukupanga khalidwe limene li kumamanga munthu on baseless issues. Ati pakana kumapita ma secondary school kubene ine ninaphunzira ngati Boni Kalindo kumakafufuza kuti akuna amene anaphunzira kuti ndiye munanyi anayo tu. Inetu I went to school. Whatever I am doing I know. Whatever I am doing I know. Sikutati ndine mbuli tu iya.
kumapita ku sukulu kwanga zisiri inu kwambiri ati kumakafufuza kuchokera ku area sateko kuononga mafuta ulendo pakana kumakapita ku makoleji kumaona ati ngati ndine osaphunzira aphanga mukunama inu zisiru kwa basi mwala kuti mukonze economy ya ziko linolo mwala kuti mukonze njala imene ili mu ziko muno mwala kuti musamalire anthu muzimanga misewu muzipanga zinthu mwina kupeza mavoti awiri lero muli busy kumalimbana ndi anthu kumamanga anthu and for the first time mungamunyamule munthu mu ambulance iniyo pakana kukatenga ujeni warrant of arrest ku koti yana koma ndemwe ayalukatu ndiye panotu ati mukukonzanso kuti mfuna mmange anthu ena koma chiseko nde chakupanani kopsa simukupuma bwino ena nutu mugwa ndi BP kufuna kuteteza zimene anthu asakufuna kuti aziziwe ili ndi ziko ilili tithokoze amakhoti kuti you just stand for the truth chifuka kana khaso amakhoti kuti akupanga zamanyaka ngati izizi ndiye kuti muno Malawi muno alesi atamangidwa agalu inu mwabandalama zambiri mwapanga zinthu zoopsa koma simukumangana nokhanoka mukufuna muzilimbana ndi a opposition ndiye tu Malawi yake sife ndikuzeni kaya mupanga za mapoison kaya mupanga za futi ini chikakhala chinocho ndiye chimangonena chifuka ine pamene munthu muziza ndi pananeso ntekaniza khanta pita ndi yanga muyerekeze do not try to touch me do not try to touch the anointed ine sinimapanga mantha iyayi kufa kubadwa kamozi kufaso kamozi ndipaka nakhala kuti agalu iniyoku simuzafa imwina ikanakhala nkhani ina koma nanunso muzafa iniyo muzafa ndipo mufune musafune palibe amene azakhale pa udindo wa muyaya nanunso udindo umene uzatha makobiri amene mukudyawo muzamwalira makobiri wazasala chumacho chizasala ndimene ziko lili so in our opposition you must have an emergency meeting unfortunately akumalawi kunoko amakumana kumaliro sacheza kukikhala ndi ma meetings yawo ngati a opposition kuuzana kuti imene zilili ziko titani koma aliyese akupanga zache wina akupita ku north wina akupita ku south wina akupita ku east wina akupita ku west simukugwirizana aliyese angofuna upresident but you must know kuti anthu akuzunzika kuno ku Malawi Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa ndineneso pano kunena kuti mawa komanso la Mulungu kulibe the DC pofuna kulemekeza mzimu wa malemu Ben Longwe.